Mumat bak buet Nabi, hanjeuet buet sahabat, nyoe hana rôh Nabi nyang phon. Nyang pertama sekali mewakafkan harta adalah Saidina Umar radhiyallahu anhu. Ureuëng peudong tarawih 20. Awaknyan kan han ikot karena le that rakaat seumayang gobnyan. Ikot ureuëng laén nyang niet-niet. Jabir jak ikot. Jabir hana trok tingkat Saidina Umar. Saidina Umar ureuëng nyang geutanggong syeuruga lé Nabi. Meunyoe Jabir teulat trok gobnyan, Nabi geuseumayang tarawih lhée malam. Ka ragu lom. 23, 25, 27. Nyoe, Bu. Bukan na di sini, ka na tanyong di. 23, 25, 27. Dua malam ka berjalan tarawih 20 di Masjid Nabawi di Madinah, Jabir hana geujak. Hana geuteupeue. Karena hana péh that toe. Geuseumayang laju ka dua malam. Malam 23 dengan 25. Malam 27 trok Jabir keunan. Teulat lom. Di malam terakhir dan teulat. Geutuléh dalam kitab Qulyubi, "Wa kanal baqi minha samaniya rakaatin." Tinggai seumayang lapan rakaat teuk, geuikot laju. Óh geuwoe geupeugah bak ureuëng dum, "Kamoe seumayang ngon Nabi lapan rakaat." Nyan keuh hadis shalla bina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam samaniya rakaatin summa autara. Nabi seumayang ngon kamoe lapan rakaat bunoe, lheueh nyan witir laju. Di ureuëng laén na cit riwayat, "Shalla bihim 20 rakaatan." Nabi bersembahyang dengan para sahabat 20, bukan lapan. Pakon? Dari awai kon geuikot. Antara lapan ngon 20 menentang di segi bilangan rakaat, hanjeuet cok keu dali bandua. Nyang tinggai dali adalah ijma para sahabat, ijma para mujtahid. Mandum sepakat tarawih 20 rakaat. Di awaknyan ipike hadis nyan tamong tanyoe di dayah hanjeuet, padahai lam Fathul Mu'in geutuléh. Rupanya geutuléh lam Fathul Mu'in kon keu bilangan dali bilangan rakaat, keu dali berjamaah. Bak ba sagai geucok, shalla bina, ba sagai geucok. Bina musahabah, menyertai antara sahabat dengan Nabi. Nyan sagai geucok keu dali, lapan geutinggai, pakon meupok ngon 20. Nyan hana meupok bak ijma, sepakat sahabat, sepakat para mujtahid, 20 rakaat. Jadi hana bicara tarawih lapan dalam Islam. Na tom deungoe? Hai teungoh perang memang. Hana bicara tarawih lapan dalam Islam. Pat cit trok neutanyong bak ureuëng peubuet. Neutanyong i kah soe Nabi, soe toh sahabat ka ikot, toh imum taikot. Nyan neutanyong mantong. Nyoe ipeugah Nabi, Nabi Muhammad, Nabi 20 seumayang. Na keterangan shalla bihim 20 rakaatan. Para sahabat meumandum seungab watée geupeudong 20 lé Saidina Umar, ijma sukuti. Nyan awaknyan ipeugah, "Ya keu Umar feodal. Tangan beusi." Pike lagée ulée balang masa jameun jih. Geupoh ureuëng meuhai patéh gobnyan. Hana, lam Quran geutegaskan, "Asyidda'u 'alal kuffari, ruhama'u bainahum." Para sahabat itu nyang kreueh ngon kafé. Nyoe kafé geutek-tek, kon geupoh mantong geutek-tek. Tapi ruhama bainahum, kasih sayang sesama mereka itu. Bék jak peugah keras dengan kekerasan, dengan tangan besi, Saidina Umar geupeudong tarawih 20. Hana masalah tarawih.